ngasi numida waram phongkiba tungan Manipuri sifungsing amasung thokiba thawdo wathokisingdagi maruoiba I pausing miyamna thamjagi ahanbada pana pausi lokusaraga Indian Security Force na KNA B ga manaraga naga army the Lieutenant attack sa thari IM Indian Security Force na Kuki National Army KNA B ga manaraga naga army gi mathak the Lieutenant attack sa thari haina NSA na moral secret NSN IM na me kuntraga mathoida thadorak pa sirol amaga mari leinana Urkul Times na phoma pau da hokiba sayol karasida Indian Security Force na KNA B ga pullaga naga army sing mathak Lieutenant attack sa tharakpadagi local miyoi kyamas leifam khangdana lanjenari Assam Rifles amasung para regiment na Kamjong district ki Indo Myanmar border da ngak senbagi thabak lokatpaga loinana makoina Myanmar gi kokila lobusing na Sangthok sangsin tawhonduna maning tamadi adugo Kuki nataba miyoi amata border lanthok lansin tawbu yahanna thamdi pausina makha taraduna Myanmar junta gi mayok Democratic Alliance Army gi banner makhada Myanmar operate tawriba KNA B da border lansinduna khusukulai kya leptuna supply tawri hairiba thabak singa sida Indian Army na mapung fana sawali amaromdana Indian Security Force na aron bamong da KNA B ga laktungnaraga Wesia gi ningtam yowal loop singoiriba NSN IM amasum mitai revolutionary singi mathakta attack sa thari hane su phungdokli hauzik Kamjong district sangsilaktuna leiriba Myanmar gi Kuki refugee singa sibo Assam Rifles na sijinaduna aron malalong kya amasu sa thari samna hairabada kunga mathoi suba para regiment amasum nipan suba Assam Rifles ki commando makhada Bangladesh Myanmar amasum Manipur gi Kuki sing punsinduna KNA B sembatpani makhoi panamni naga army amasum Asia gi lahulup singi mathakta landas thamani NSN IM gi sirol aduna makha taraduna lup asina kumza English nga magasuma panga maudraga tareta India government ke 6 pair tawnaduna political dialogue sa thaduna laklipini asiguma phiba masida Assam Rifles na naga army gi mathakta sa tharak gi thawong asimak aran mani Assam Rifles na NSN bu makoi gi makhong yuba tum oin khali mani Dimapur ladiba Hebron designated camp the for Indian Security Force na KNA B ga kusamnaraga drone singba sejinaduna mikupna hom singna sienabagi thabakan khalakli haina su phongdorakli amaromdana Junmari Pub School suti lathokre Manipur lenga ki makha adu ladiba school sing aided school sing private school sing amadi central school punama thasiki mari phabu suti oigani Masigi matana ngasi education as director L Nandakumar order amathokre cyclone Remal gi iwai inil namara moiduna Manipur da hokiba sayol asida sukiba akan manong isterasigi mapam kya ising isaw gi awaba mayuk nariba asigumba phiba masi yenglaga Manipur lenga ki makha da lady school sing aided school sing private school sing amadi central school gi admission process na singba left na lakiba do thasigi mari fabu makha ta na left ki gene haidi Maramasina Madi Lainaba, Zonal Education Officer Sing the Magi jurisdiction Sing the order as it habak when a pangtok na bakangan krihaniso, Pauks na Fundurakli. Amarum than a political dialogue makasa taragani KNO. Zon Marigi Matung Levas the unopened langa ama hek lakbaga makata na center government political dialogue makasa taragani haina, Kuki National Organization Ken owner Cyril Amadahidi. Seolasina hai anoba center gi lainga ka makhata na political dialogue makhasa thagada wasi suspension of operations sugi ground rule gi makhada wari sanaba galoina political settlement ama purakna ba thaurang asi state lainga na kari gumba makhalamata da ayat apan pibangam haloi asi gumba phibam ama lakpana KNO gi constituents khudimak na state lainga kari gumba makhalamata gi sel gi natragana issue ama gi demand tawdana basu khangali Hairibasingasi ngakna aikogi political settlement ama puraknaba lambi asida state lengana yekai thuwaina bigi makoida khudong chaba mata piroidabani haidenasu pausida sumakatarakli amaromdana kanglon gi wangmada MES grade 2 amadi MES grade 3 da absorb tawnaba process satnabi yaroi KSA Manipur Education Service Rule 2012 ki duty post program officer right to education amadi Assistant Program Officer Right to Education bu hapsilaga eligible oidaba PO RTE amasum APO RTE haiba miyoi singbu satna kangnon gi wangmada Manipur Education Service MES Grade 2 amasum MES Grade 3 da
absorb taunaba process tawraklibasi Manipur education service pu hanthananabu hotnabani haibada haimamba thokloi maram aduna absorption taunaba process khudakta handokadabani loinana absorption gi process satnaba yaro haina kanglai park students association KSA na phongdorakli KSA ga office ta pangthokiba pawgi mifamamada mahairoi lup asigi secretary HRD tourism Ran Kumar Maitin hai Manipur Education Service Service Education ki administration bu mapangul kangkat hanana siam ki bani adu bunga sidi kangkhong saina bu silak pa silebak thi bani organization service amada masagi qualification batch jogdaba sahi taradigi tadana teaching profession da state government ki regular service tawraktaba MPS na lowa 3 tier ki exam su thadaba makhoina MES 2 amasung MES 3 da absorb tawbi yaroi masi MES rule 2012 ki kanglon singda mek sing phali mangna hai ngalingai da lengang na SSA amadi RMSA gi makara 2010 12 ta contract to work in interview khak toraga laukiba du English ngani ga taraka tarukta PORTA amasung APORTE haina regularize tawki regularize tawkiba post PORTE amadi APORTE singadu amukasu Manipur Education Service Rule 2012 ki wangmada MES Grade 2 amadi MES Grade 3 haina hokiba sahi English ngani ga kungani thogi December taraga mapanda MES da absorption tawki absorption adu MES ki satna kanglon gi wangmadani haina high court na kakhibani high court na kakraba athingba laina handak amukasu MES Rule 2012 ki duty post PORTE amadi APORTE bu hected rule amend tawduna hapsilaga MES oinaba process story basilebak thibani recruitment rule phawba leitriba PORTE amadi APORTE bu MES ki duty post oina haplibasi makhoi kharabu kanglon gi wangmada sangba yana bisinbane amadi laibaki interest na teki mana makata na hai MES grade 2 lawgi satna kanglonda not less than 10 years regular service in state government hairambadu regular haiba wai adu lakphulaga not less than 10 years service in state government haina semdolakpa sina contract thabak toba miyoi kyana organized service ama oiriba MES sangbu yanaba thonghangmani loinana MES pu sumjanaba thonghangmani maram aduna nauna semdokliba MES rule 2012 asi satnabi yaroi kariguma rule ama semdokki hairabadi semdokkodoriba rule adu website ta numit kuntrani publish tawduna mari lenabi stakeholder singdagi review amasum comment lawgadabani asumna tawbusu tawduna lona thupna MES rule 2012 ta PORTE amadi RTE amadi APORTE gi post pu MES ki duty post ta hapsinduna semdokli MES grade 2 amadi MES grade 3 da post kiyama hangduna leidi habisi lupasina khangi MES ki ahanba base 2016 da khankiba natana ngasi phawba vacancy fana leiduna su recruitment tawduna leiba sahi tat fare sana kanglona yaraba matik saraba candidate amadi oza kiyana recruitment amuktang tawraklabadi haiduna ngaidingi lerakta hanjuna kanglon gi wangwada PO amasum APO bu Manipur Education Service ta pusinna balegana hotnaribasi miyoi kharagi interest ani masi lebaki interest nati MPSC na loba 3-year competitive examination tawraga qualify oiraga sanglak pasing aduga manana loba yaroi MES ki hangliba post asi mention ge hairabadi sana kangon ngakna MPSC na loba exam tharaga matik saba khalaga mention lu hai kenasu pawsida makha tarakli makasa tarak poina to papawma turel ising naibana miyamde ising bibida awaba yangri thawal turel gi ising sai supa lainang oina sienma maramna turel asidigi ising singkhalaga miyamna toti ising pina ba pakhaliba water supply scheme kudima miyamde ising piba ngamlaktabagi phibam ama mayoknari haina thawal municipal council gi councillor sansam ibotomin phongtokre mangna makhata na haikibeda public health engineering thawal division gi makhada saba loiraba matungda Thawal Municipal Council salaiba sagol tongba water supply scheme asiki reservoir kudingma turel ising anaibada yorakpa lainangna pumjinduna water supply scheme asiki makara Thawal Municipal Council gi ward 3 da ising piramba tu lepre masina maram oiraga Thawal Municipal Council gi ward number 3 gi miyam toti ising phangdabigi awaba mayunari adumapo council asigi ward number 13 gi councillor sansam ibotombina lusingduna council gi staff singa loinana ngasidagi
JCB सिजिनदुना रिजर्वर लाइनांग कोथोपगी थबक हौख्रे वाटर सप्लाई स्कीम असिबु मथौ फजना तौनब होनबा असौबो थौदांग लौरिबा वार्ड नंबर 13 की केयरटेकर काउंसिलर ओइना लैरिबा सनसम इबोतोम्बिन फोंदोरकपदा सगोल तौंबो वाटर सप्लाई स्कीम असि JNU RM की makha पैकेट स्कीम ने मसी साब लोरब मतुंग थौबाल म्युनिसिपल काउंसिल खुसिनरगा काउंसिल सिना रन तौबने स्कीम असिना काउंसिल असि वार्ड नंबर 10 11 अमसुं 13 की मियामदा इसिंग पीबनी अदुबो लेबक थीबनी थौबाल तुरेल की अनैबी इसिंग असिगी लाइनांग वाटर सप्लाई स्कीम असिगी रिजर्वर सिंग फुंजिनदुना इसिंग फिल्टर तौबगी प्रोसेस ता अपन पीरे अमरम स्कीम असी PHED न रन तौब नतबनी मसिगी मसाकसिंग अमदी केमिकल लैनब होनबदा असौब अवाब मसुमेयोनरी अदुगा मियामना मतम चाना इसिंग टैक्स थिबिदबना मरम ओइदुना वाटर सप्लाई स्कीम असिबु पानरिबा काउंसिल की मखादा लैरिबि स्टाफ सिंगसु मखोइगी थागी पीबा ऑनरियम फाव पीबा ngamdri पुनमक्सि येंबिरगा मणिपुर लेंगाकी मदी लैनबा अथॉरिटी न पीबा मिसिदा मियेंग चंगनिंगे मियामनसु हौजिक होनरिबा असिदा कॉर्पोरेशन पीबीबगा लोइनना पीफम तोप टैक्स पीथोकपियो हाइना मांग मखाताना अपील तौखि लोइसिलकपो ओइना तोप पावमना एक्सिट पोल मणिपुर दा BJP की सीट अमता फंगलरै 19 सुबो लोकसभा मिखल असिदा मणिपुर की सीट अनि लैबेगी मनुंगदा रूलिंग पार्टी ओइदिबा BJP न सीट अमता फंगमंगलै इंडिया ब्लॉक न सीट अमा फंगलगा अतोप पॉलिटिकल पार्टी अमना सीट अमा फंगनी हाइना मणिपुर की ओइना पी माकना सतखिबा एक्सिट पोल दा हाइरि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया न तरागनी 500 लोकसभा मिखल की मतम सयेसी की मार्च तरागा तरुक लौथोखिबगा लोइनना एप्रिल तरागा मपनदगी हौरगा लेबा सिगी ओइना तंकक तरेत मिखल असि पांथोकनबा खानखि मणिपुर की ओइना अहानबा तंकक एप्रिल तरागा मपन अमसुम एप्रिल 19 तरुक तंकक अनिदा पांथोखि इनर अमसुम आउटर मणिपुर पार्लियामेंटरी कंस्टिट्युएंसी दा पुन सीट अनिगी मिखल असि थेंगनखि इनर मणिपुर पार्लियामेंटरी कंस्टिट्युएंसी की सीट अमगिदमक BJP की मेरेप तेज बसंत कुमार INC की मेरेप ओइना अंगमसा बिमोल अकोइजम RPIA की महेश्वर थनाउजम इंडिपेंडेंट मेरेप ता राजकुमार सोमेंद्र काइको मोरांगतम तमतम सनामसुम हौरंगब सरअन मिखल लमा थेनखि आउटर मणिपुर पार्लियामेंटरी कंस्टिट्युएंसी की ओइना INC की मेरेप अल्फ्रेड आथर कन्हम नागा पीपल फ्रेंड्स NPF की मेरेप ओइना कासु टिमोथी जिमिक इंडिपेंडेंस मेरेप ओइना एस खाउजान अमसुम एलिसन अबोन माइना मिखल सिदा लंबाथोनखि आउटर BJP की मेरेप थादोखिदे अदुमपु पार्टी असना NPF मेरेप सगोट कने हना लफोखिबने इनर मणिपुर पार्लियामेंटरी कंस्टिट्युएंसी की ओइना बोट थादबगी सांगसादे 80.15 ओइखि दुगा आउटर मणिपुर पार्लियामेंटरी कंस्टिट्युएंसी की ओइना बोट थादबगी सांगसादा 68.83 ओइखिबने कुमजा इंग लिसिंग अनिगा तरागा मपन पांथोखिबा तरागा तरेत सुब लोकसभा मिखल इनर मणिपुर पार्लियामेंटरी कंस्टिट्युएंसी BJP की मेरेप ओइखिबा डॉक्टर RK रंजन अपुनबा वोटर लाख तरेक लिसिंग यांखैगा मपनगा सहुंगा अमगी मनुंगदा वोट मसिंग 34 पॉइंट सत्रुक कुंथ्रांगदि फंगदुर माकी ख्वाइदिगी नंगनबा लंबा ओइखिबा INC की मेरे ओनबा किशोरदगी वोट मसिंग लिसिंग तरागा तरेका सत्रेका यांखैगा मंगा हेंदुना माइ पाखिबने मिखल अदुर इनर की ओइना बोट थादबगी सांगसाद 80.15 ओइखिबने कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा तरागा मरिद पांथोखिबा लोकसभा मिखलदन इनर द INC की मेरेप डॉक्टर थोक्सम मैनियाना बोट सन लाख अनिगा लिसिंग मौद्रागनि थुगा चामगा अनि पोट फंगबदा CPI की मेरेप डॉक्टर M नरना बोट मसिंग लामगा लिसिंग मौद्रागा तरेका समरिगा कुनगनि पान फंगदुना बोट लिसिंग मौद्रागा मरिगा सत्रको हुमद्रागा मरि हेंदुना डॉक्टर थोक्सम मैनियाना माइ पाखि कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा मपन की लोकसभा मिखल INC की मेरेप डॉक्टर थोक्सम मैनियाना बोट मसिंग ला अनिगा लिसिंग कुंथ्रागा सनिपानगा हुमद्रागा तरुक फंगबदा CPI की मेरेप डॉक्टर M नरना बोट मसिंग ला अमगा लिसिंग मौद्रागा मपनगा समपनगा तरागा तरुक फंगदुना बोट लिसिंग कुंथ्रागा समपनगा हुमफुदा माइथीबनंखि आउटर की ओइना कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा तरागा मपन की मिखलदा NPF की मेरेप डॉक्टर लोरहो S फोजेना अपुनबा वोटर लाख निपानगा लिसिंग मार्फ लिसिंग यांखैगा निपानगा कुनगा मपन की मनुंग बोट मसिंग ला अहुंगा लिसिंग हुमफुगा हुमदोइगा चौवागा कुनगा तरेत फंगबदा BJP की मेरेप होलिम सखोपाउ मातेना बोट मसिंग ला अनिगा लिसिंग मार्फुगा मपनगा सत्रेका निफुगा मंगा फुखक फंगदुना बोट लिसिंग हुमद्रागा हुमदोइगा सत्रेका मार्फुगा निथुदा माइथिखि बोट थादबगी सांगसादा 68.83 ओइखि कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा तरागा मरिगी मिखल INC की मेरेप थांगसु बाइतेना बोट लाने के लिसिंग मौद्रागा तरुक सत्रेका हुमफुगा तरुक फंगदुर माकी ख्वाइदिगी नंगनबा लंबा NPF की
Soso Lorhodagi Bot Masing Lising Taraga Manga Satruka Kuntraga Tret Henduna Mai Pakim Soso Lorhona Bot Masing Lani Lising Marfuga Matoiga Samaga Kuntrago ni Funkibane Kumza English Nganigama INC gi Mirep Tangso Baitena Bot La Aniga Lising Maudraga Taruka Sadrek Humpugu Founder Maki Quaidi Nabalamba NPF ki Soso Lorhodagi Bot Masing Lising Taraga Manga Satruka Kuntraga Tret Henduna Mai Paki Soso Lorhona Bot Masing Lani Lising Marfuga Matoiga Samaga Kuntrago ni Funkibane Kumza English Nganigama Panimical INC gi Mirep Tangso Baitena Bot Launga Lising Lifuga Mariga Songaga Taraga Tret Founder Maki Quaidi Nabalamba People's Democratic Alliance PDA gi Mirep Mari Sarana Maidagi Bot Masing Lamaga Lising Taraga Mapanga Satreka Maudraga Nifan Hendra Mai Paki Mani Sarana Maina Bot Masing Laniga Lising Kunga Mariga Satreka Taraga Mapan Panki Bani Adu Hausukuina di Miam Paus Matanga Solution Jarga Masumyam Punano Baptit Gaminase